Yo, Chris Roberts dwi, mae pobl yn nabod fel flame-based boi na sy'n cwcio pethau'r tân, ond day job fi ydy gweithio'r cefnogol efo pobl o fan y Bleddau Dysgu yn Caernarfon. So job fi fel gweithio'r cefnogol ydy hyrwyddo annibyniaeth Steffan a'r pobl eraill yn gweithio efo. Trio cael nhw byw bywyd mor annibynnol am nhw'n gallu, t'wo. Da ni'n datblygu sgiliau nhw, fatha key skills, trwy defnyddio active support, active support yn ferio i anghenion y person da ni'n supportio. Mae'n symleiddio tasks i ni sy'n hawdd a sy'n just yn dod fatha second nature, ond even yn rhywbeth a neud dillad yn y washing machine a switcho fo on i fyny at cwcio pethau o scratch a mynd lawr i dre, nôl yr ingredients, dilyn recipe. A hefyd trwy person-centred planning lle mae Steff bob tro efo'r dewis, efo'r rheolaeth o'i bywyd a efo'r rheoli'r cefnogaeth mae'n anan. Dwi'n lyfio'r swydd, dwi'n bod yn neud o 15-16 years wan, so mae'n danos dwi'n caru fo. A edrych yn ôl dros y blynyddoedd, dwi wedi dysgu lot mwy trwy gweithio efo pobl o fan y Bleddau Dysgu na dwi wedi dysgu nhw. Dwi wedi cael dysgu lot trwy gweithio efo pobl o fan y Bleddau Dysgu. Mae'n just peth, mae'n beautiful. 100% rhaid definitely awgrymu i rywun gweithio yn y sector gofal. Dim un, 2 diwrnod byth yr un peth, ti'm yn gwybod o dydd beth sy'n mynd i ddigwydd a sut hwyliau sy'n mynd i fod ar y person ti'n cefnogi, ond hwnna di'r variables o'r gwaith, diolch yn boring, diolch yn un peth bob dydd, mae hynna sy'n cadw fo'n hwyl, cadw fo'n fresh, a ti fo responsibility mawr, di datblygaeth bywyd rwy'n a cael rwy'n y byw bywyd mor annibynnol a posib, briliant, definite. Dewch am job yn gofal.